na chavachidao, na chavachidao. Na verara tuchi purtiruta, na chavachidao, na chavachidao. Kerakawaki divavera, Kerakawaki divavera, Kerakawaki divavera, Kerakawaki divavera. El municipio de Río Sucio está ubicado en el alto occidente del departamento de Caldas. Se caracteriza por una riqueza cultural muy grande, tradicional y ancestral, ya que tenemos 4 resguardos indígenas con una cultura especial, unos usos y unas costumbres, los cuales fortalecen nuestra cultura, nuestra música. Se caracteriza por ser un municipio con una vocación cultural en la música, en la danza, en el teatro, en la literatura. De ahí que sobresale en cada uno de los espacios, no solamente del ámbito regional, sino nacional e incluso internacional. Por eso le hemos apostado a la paz y a la convivencia con este proyecto, porque Río Sucio sufrió con crueldad la guerra, el conflicto armado. Nuestros 4 resguardos indígenas vivieron el dolor, el luto y la crueldad de la guerra, y por eso fue que la música alivió a muchas personas. Incluso fue la música la protagonista para que muchos pudieran sobrevivir en este conflicto armado. Bueno, Miguel, entonces estaba pensando para la canción y se me ocurrió esta melodía. La da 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 da, la da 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 da, la da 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 da. Y sabes, yo que pienso que ahí podríamos meterle como lo que hablamos con las víctimas, precisamente de eso, que todo quedó como opacado, que la risa se apagó, que todo quedó hecho polvo, como algo así como la música quedó en amargas notas. Me gusta. ¿Cierto? Como para cerrar así, como contar la amargura que genera pues como el sonido de la guerra. Entonces es muy importante como que al principio se sienta como que es una parte triste y al final que sea una parte alegre, pero entonces en el medio hay que conectar la alegría sí, como con la esperanza de... Sí. Me gusta, va a pensar bien la letra. La vida se acabó, y el fuego se detuvo, quedó una sin sabor, rompiendo el corazón. La fuerza de la unión, la compasión, perdió su rumbo. El fuego se apagó, la risa se extinguió, el polvo solo a puro cosa rota. Especialmente acá en Río Sucio, la cultura es un eje muy importante y un motor para que las personas, los niños, los padres de familia, las instituciones, toda la comunidad se integre. ¿A través de qué? De nuestras músicas tradicionales. En esta ocasión pues tenemos lo que es la chirimía tradicional nuestra, que tiene raíz caucana, con sus flautas traveseras, su revolante, su carángano, su tambora, y también las cuerdas que son tan importantes para nosotros, bandola, tiple, guitarra, fusionadas con otros instrumentos de orden nacional e internacional, como guitarras eléctricas, bajos, etc. El canto con el piano, las canciones colombianas son influencia muy importante, y la danza hace una fusión en la cual se muestra que a través de nuestros rituales, algunos rituales que vienen de lo precolombino, algunos de la colonia, ayudan a que las personas enriquezcan mucho más nuestro folclore.
Contarles que en el marco de este proyecto de Sonidos para la Paz, yo estoy acompañando desde los talleres, ¿cierto? Como tallerista, viviendo unas experiencias. Nos queríamos dar cuenta porque hablamos de Sonidos para la Paz. Resulta que nuestro territorio ya ha tenido bastantes sonidos de guerra y la música precisamente llega como a salvarnos un poco de ese conflicto, ¿cierto? De esas heridas que muchas siguen abiertas y que ha dejado el conflicto armado en Río Sucio. Los talleres se hicieron con todos los grupos de música, con coro, estudiantina, chirimía, pues con todos ellos, y a partir de estos talleres lo que hacíamos era conectar un poco el corazón con la garganta, con el pensamiento, para poder generar armonía. Nosotros le decíamos a los participantes que ellos son promotores de paz, son constructores de paz, desde el solo hecho de tener un instrumento en sus manos, ¿cierto? De tener la voz e inspirar precisamente para generar un ambiente bonito, de armonía, y para decirle no al conflicto a través de la música. Lo que queremos que retumbe en los oídos es el sonido de la música, de la flauta, del tambor, no precisamente esos sonidos de la guerra que siempre nos han tenido aturdidos y que hasta hoy en la memoria colectiva nos sigue generando mucho dolor. Realmente es muy emocionante y satisface el alma saber que por medio de estos procesos se está, ¿cierto?, llevando la música a través de los sentimientos y las emociones. Desde la escuela de música como tal, pues se busca eso, que no solamente salgan personas que sepan tocar un instrumento, sino que también sepan llevar su vida a través de estos sentimientos y estas emociones que buscan llevar por medio de estos procesos. Yo creo que es una apuesta de paz, ya que por medio también de cada proceso que tenemos en nuestra escuela, hace que renueven de pronto, digamos, como ese amor hacia la música, ¿cierto? Y ese amor no solamente a la música, sino también, vuelvo y repito, a los sentimientos y a las emociones que nacen desde el corazón, desde el alma, a partir de la música. Bueno, mi nombre es Samuel de Jesús Botero Bueno, soy del Resguardo Escopetera Pirsa. Vengo pues de hace años atrás haciendo música, y pues en la actualidad me desempeño como sabedor cultural y monitor de la Escuela de Música El Carángano, donde tenemos un promedio de 130 alumnos, tanto de las instituciones educativas y la zona rural. También tenemos comunidad de acá de la parte urbana. Queremos enfocarnos a la enseñanza de la música tradicional riosuceña, en especial lo que es la chirimía tradicional, el manejo de la tambora, el revolante, el carángano, las maracas, los chuchos y las flautas traversas. Tenemos una población infantil, atendemos jóvenes y también a las personas adultos mayores, con los cuales pues tenemos ya una chirimía conformada, al igual que la infantil. Y lo mismo en las instituciones educativas, pues se está realizando este proceso. Es importante porque es que yo digo que motivar al joven o motivar al adulto o al niño con un instrumento pues hace que en vez de tener conflictos, de avivar conflictos, esto más bien nos distrae y nos genera una forma de armonización
y de integración musical y una integración para fomentar la paz. La otra, la mejor es que digamos un joven, un niño, en vez de empuñar una arma, pues en este momento está empuñando un instrumento musical. Y eso pues también nos llena a nosotros de alegría como adultos, de que es mejor fomentar la música que fomentar los conflictos. El Cuerpo de Bomberos, pues yo soy el comandante del Cuerpo de Bomberos de Río Sucio. Estoy participando en el programa programa Batuta, que patrocina también la Alcaldía Municipal. En este caso, pues nosotros lo hemos tomado muy a fondo, ya que dentro de nuestra institución participan también un personal de bomberos indígenas, en donde reconocemos que no se puede dejar perder la tradición musical y cultural. Yo creo que la institución como Cuerpo de Bomberos no podemos dedicarnos solamente a prevenir o atender incendios o emergencias. Yo creo que también hay que darle oportunidad a nuestras unidades a que también demuestren su capacidad artística y musical y cultural. Hemos encontrado una gran riqueza dentro de nuestros integrantes, ya que ahí pues tenemos bomberos que tienen danzas para bailar, tienen chirimías. Y adicionalmente a eso, pues yo como comandante de bomberos vengo de tradición musical. Mi familia, mis ancestros han sido músicos y eso pues lo llevo en la sangre. A mí el tema de las chirimías pues me ha encantado, porque yo cuando fui estudiante en el colegio participé en 2 chirimías y quise volver a retomar ese aspecto musical. Doy con tan buena suerte que tengo unos hijos también que son músicos, son artistas, entonces ahí nos vamos compaginando. Pero lo más importante de este programa es que involucra un número de personas de todos los géneros y edades, y esto pues hace ver el programa muy incluyente, donde hay personas adultas, jóvenes y niños, en la cual pues el programa nos hace conjugar y demostrar esas capacidades musicales que tenemos cada individuo, y pues formamos un gran equipo de trabajo y armonizamos todas esas notas musicales que nos alegran en el corazón y alegran el territorio. A través de la pedagogía y de la música venimos desarrollando el proyecto gracias a la Fundación Batuta, al Ministerio de las Culturas, las Artes y los Saberes, y a ese programa tan bello que se ha gestado, Sonidos para la Construcción de Paz. Por eso hoy Río Sucio, en el territorio ancestral indígena de San Lorenzo, podemos hablar de paz, de reconciliación a través de la música. Invitamos a todos, no solo a Río Sucio, sino a Colombia entero, a que con la música, a que con el arte sanemos nuestros corazones de esa crueldad que vivimos, y que a través de la música crezcamos en paz y en sana convivencia. Desde la Fundación Nacional Batuta tuve el beneficio de apoyar a los 44 proyectos que hicieron parte del proyecto de fortalecimiento musical informal en Colombia, que dirigió el Ministerio de las Culturas, las Artes y los Saberes. Poder conocer todos estos proyectos y cómo apoyan a los niños, niñas, adolescentes y jóvenes en todo un proceso musical de fortalecimiento, cómo los liberan de el ir y venir de la vida diaria y los distraen y educan a través de la música y la cultura, ha sido gratificante. Es una experiencia muy bonita, esperamos poder continuar de la mano de la Fundación Nacional Batuta con el apoyo del Ministerio, fortaleciendo no solamente estos 44 proyectos que hicieron parte este año, sino muchísimos más, y continuar a través del arte y la cultura fomentando la paz.